Pasalo 17 Pekuajola Janmenjoy Nagar constituency ni East Jarul Basai amchaio phainai ADC chongbarino rwgwi Dukhiya Kabra parao khlaijakha hati kuthum panda. O salni pandao manjakha Tipra Mothani candidate Gita Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. A pandao Tipra Mothani candidate Gita Debbarmano karwibo manjakha MLA Manav Debbarma, ex montri Mebar Kumar Jamatia, TWF West District ni tangphang Naisamari Debbarmano khobwi kubun adongrok. Aboni yagulono a salni pandao kok sakha 17 Pekuajola Janmenjoy Nagar constituency ni candidate Gita Debbarma. Chini manthai sokthai rang 50,000 wngya khe 25,000 wak tok pun. Aboni slai chini ostito belai kheno kotor. Haino le na? Nwng je jaga ostito kwrwi hinkhai, nini ostito kwrwi hinkhai, o rangno twibo nini chanani jaga kwrwi. Abo se chwng ma bujithai. Tabuk chini bubagra, chini Maharaj, ek side o, ek dik kaisa o, chini manthai sokthai, chini ostito rokha khlainani, chini sanbidhani goto bhabe je somosto manthai tongmani, aborokno dabi sanwi ekdike bachajak. Tei side kaisa o hwnkhe chini manthai sokthaino rwya hwnwi chwngno thoki tongmarok siya. Chwngno chini Kokborok Roman script porjonto rwna naiya. Omo hai khlaiwi Tiprasani vote sanwi bachajak. Chwng oro tongnai, oro je tongnai, joto ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk, norokno sadi ano, chwng sabono vote rwnai. Je chini manthai sokthai ni bagwi andolon khlai tongnai, chini Maharaja no de vote rwnai, naki je chwngno chini manthai sokthai no deprive wngya khe bonchito khai tongnai, bono de vote rwnai. Sabono rwnai? Chini Maharaja. Maharaja. Sabono rwnai? Chwng oro kuthumani ektano muchungmung ta naharmung. Thansa tongwi, Maharaja logi rwui, chini manthai, chini odhikar, tuna bai chwng oro tongnai. Chwng tai kunu mana bagwiya. Chwng sak sak chana bagwi chwng thansa wngya. Sudu chini manthai mana bagwi. Kaichukgo sakana chwng choba khai ta maya tongkha. Tabuk kwbangma borok sao. Biyang thangkha Greater Tipraland. Biyang thangkha permanent solution sao. Maharaj tabuk jora Greater Tipraland permanent solution bai kok sai tongo. Saina Maharaj chini bagwi kok sai tongo bole. Tabo kok sai tongo si. Abaino thansa tongkhe keboni khomota kwrwi. Thansa tongkhe o phan tongkha khe kebo riya tongmaya, kebo chwng adai khai manu manu hai se. Aboni proman muya chanai, chakri chanai hinwi chwng andolon khaimani TTAADC ni bagwi ADC tuthai khe. Asalni pandao manjakha amchaini kwbangkuk tongkosong lukurok. Hasteni joto thwngkwrwng bodolni candidate rok tabuk ADC chongbarini pirlaimungo ongkhorjak. Takarjolani simi Biplopni kokthum, Chini Khorang.